Дюкеханем Бухтон, Кюндю Сахасен Охтохтора, Баргатна Тумбу Китахинча Шибесел, Тиен, Кельбитнен, Асаго Дарону, Этнера Хампания, Канал Нататана, Лептин Багарау, Тумбу Тумбу, Салга, Бхеге, Эрсона Бери, Бастага, Бери Витин Салалау, Тумбу Тумбу, Мантанине, Бхеге, Пятница, Кехат Охчастан, Бхефирга, Костер Булох Путемин, Эхате Фумара, Тумбу Тумбу, Бигун, Бхеге, Дитахтара, Де, Олсин Трехене, Сахалы, Тунах, Джинахага, Эрджоно, Окудуго Тумбу, Бхитне, Саласта Хартана, Ден, Атахтанахан, Орон Тахарар, Александр Иванович Попов Лачан, он утаханан бо бутин все российской крутихи спортивный конкурс я ага мин он спортивный джекер генден кытыла үштөгөл кыттан кайбыт Василий Лукин, он оттон, Юрий Гута, Гальджи Пумильсин, Рихмару, Биеха Бигуман, оттон, Калле, Денору Топталн, Илбут, Эджон Нор, Бары Тактыр, Убастыр, Бубулка, Сергей Гаджарга, Диалог Тугалах, Атахтанган, Оран Тахарар, Сахар Республика, Тигар, Обус Сото, Андиву Манхап, Кадара, Оран Лачан, Александр Иванович, Опо. Да, Витюгена. Витюгена. Да, Александр Иванович, оттон, Бастан Турон, Тобу Хайдах, Бума Нахасалахтан, Оран Сагалыты, он оттон, Кими, Еха, Идея, Октой, Да, Хайдах, Ты на Лангат, Бума Нахасалахтан, Оран Сагалыты, он оттон, Кими, Еха, Идея, Маннаким дене Перестройка, где-то билетил дарвалар, не дарвалар, он там дарвалар, не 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 дарвалар, учим на их будет процессор барандар, где он на корр был там, где бывает дах, где атахтанга. Олин не на нарвете, когда нар хатан, когда твоих когда маган кене был. Джон на кирен, где хайдах та ходу, где атахтанга на холлан. Джон Сергей Катерин корен, где орду тунту бие, тунту были вебер, где ингерина мен. Бы и катах барон то хоре кие тун атахтанга кандаганы. Олах бар был ухтах, где мен очулатан за вебер ингерина калбатым. Оно келемем, где бы Кора курдук, где перестройка время, где олох, это где олор бок, вот он, эмехам, когда где ванда, где кохан кирем, где специально, где бута, будярга, где дярга, не хпетьен. Дорогу не корачу, бегивли он тон, Александр Иванович Тухунан, Калга, сюжета, Корнхарыкай. Александр Попов Териттен таңа саптык пите ату тақсыз сылыгар барда. Бойгаға кене тыгынча 900 ауын бир сылттан үлелер. Отчаларға сүрбе 5 астақ үтча таммадағы бытовой комбинатка мастерынан түбігірен сағала бұта. Онтан тыгынча 992 сыллақ алықтақ нәхеленнені саха таңағынан таңындарар сұруқтанан, де кәргененен кейін қоракка көхін кейрен бәйтін туспа жылатын арымыта. Маныха кәргене Екатерина Александрға күйіс көмі өй бүл бол бұта. Эрджоны керіңардар тұн. Каяхтерин поддержка была тахами на адлах была. Эрки чуче тан тутулутах, чуче поддержка была дядя Тахвара Лилинцеп, Тахвара Айенцеп. Мин была на унгрорм ден тигерим дети охун тигерим. Это вартен белем намрам он Александр Иванович кетутарн кебевин, он кине тугун подошватын уларар, арантытын тигер, чем кирнан кебелян лилинцеп. Атучыка сыл устата Поповтар джекерген айар үлелерін ұхықтывакка илже сылжаллар. Аңардыз битехек 3 үй ихигер 500-тен тақса атақтанғын теген тахарбыттар. Бу бұлчуттарға, балықсыттарға, соппардарға дағана бұраллах атақтанғын тегерге Поповтар хара хасырдаттан турыналлар. Түхіні нәдді туран, түхінен күйігіз кейік айар балдыттан. Отчаны болдыны бе бұл хасырды бұл де тас дебедеттен де бұл әтебін де. Түйет часқа туран, дебеске туран, зәриятқа оңырон, чайден, ағам баран, жаманна, жамасына бұтынан, ағаяқ мүнітінен сарқындаран кәләбіттіттен. Ож алттаға, алттаға, алттан еттен де бес аңартыр жүйлі біз ағылана керем барар. Отчаны де білі де үлен өмірілер де әлбәқ үлені көйер болдан деп. Алтон үйіз қарығы рүктемет Александр Иванович кейі үлелетіғана кейі болар ден әтейіне үрі тұтан әрелләқтік салғы үлелер қамсыр бұланнақ.
Дере арсенал берине королдор ачылар эханамы да тебе билеген кылгас кыркый викторины ытык пулок кодукото атак таңагын оңорон таһарарга нобойко олодорго тук туттулары онотон ол туттулар предмет атын аттакетине эге бу маны кудукча аңылы аныгылы бу эки күн болду экинчинин көбүтө эки күн болду бу маны төрөн такыбыта онну төрөн такыбыта маны үйтөнгө кетерге сыласты кыздарга олус үчүгө дебу башынка айтак басыз популяр болот да этот вариант чеп болду онун оттон эшти бидде вопросум катылыбын атак таңагы оңорон таһарарга нобойко олодорго туттулар терил эгеттон 4-2-14-39-14-39 номерге эриен келдекетине онотон бу предмет атын чопчу эттекетине Александр Ивановичтен жебу маны курдук олус үчүгөй башынканы бала кылыккыт Александр Иванович, вот бу жондор эгинде бары лачан лачан бу араханы мен хапоскологу көрөм лачан деген знак бар бу лачан деген тыл бар деп токтулу тоо именно бу лачан деген атаны Бу тылытын кихиба ким бар деп берер. Хибилиң агылды берерлер. Бу кин чүрбетче хыл болду бу деп лачан жана атамып депти. Олду тухары хим бир билин жондор бере туралдар. Мен тутан хин өйтөктөрү болду дие кудды ханыр этип кандан баран. Тон билин деп япыл шапалда. Бу лачан жан тыл кантан келбеди деген. Атымын агам Иван Дмитриевич жан тон бу хебеска хуюс тен туакатан ити үескебит огоннар балла тен агам бараксан уйбан лачан уйбан ян тен биле тапталат балла сагат эйтер бар тер тапталат ян нуру тата лачан ян ана тен лачан уйбан ян атылар ону боллагана мен болланы бу ого хөддән биле ари тен биле борбуй бун көтөгөн хем бенде оголор бары тен үегүз көрдүк ихилдер эте бала чолортан Бу хаан уон агыс саас партлы улак хөбөлөбөт этим балла. Ото бу лашан ен тыл значение ти тоо хөбөдө. Ол значение ти тун мен улак чөпчү ди бу дике яка утар этер ке хуакынан бара деп ке. Бу тылы болан тун мен бэм аймак бутен мен етен турат да бун деп ке. Кайттак бу лашан ен. Ото бу лашан етим кырачан ген колу бара би өбүгеле бит бая биттирип деп ке. Онда баланы бу отур бап болан мен агабын де бу Тайбыт ту кайтты улан де колобора бу төрөтөн баран бу де багыра ми абааттан күрөтөн ду каян ду де бу албынабыт аластан бу де бетин туспа де албынабыт аласатты карта биле ми алас отур анда биле огоннорго тайгар ду байгар ду берен де бу огону улан кихи огор ден бер биткен этер хепте уонда ол огоннор баллана де бу абааттан күрөтөн де кырып агая бите үйден этер хепте аны бодо ол энде карачан жетапына лачан жетапына багар не богот на калан киш үй болоду деп курдук хепте дере Александр Иванович оттон бу битек үс эйга эге 500-тен такка атактанган кергенинен уйкунан орон тахардыгыт де бу Хапоскалары төһө ухундук оңорооту унуттун бу хапоска оңорого төһөбөк материал барары уну төһөбө биреме барар. Бу касар размерда хапка турар. Мен кетен көрүп кунаптым. Это багалышта кетен көрүп кунап болду. Эм булларына тубу чугулгор тух атактанга барын ошо базы кепси-кепси көрдөрөрүм болду. Отоду бу билентин бренде жапын сеп болду эпте. Биде тубу бу оңлу бута же айылды бута уанта такал болду эпте. Төһөлөкү сага херер кепите биде болду. Де олоп тен билен агар хуак кичи магай болот да. Ото ба хапкын кеппит бу атактагын кеппит жонутен элбак болот такты. Те ба сапка да хурьяллар та мактал ба хива деби кетли. Бу булан ата би бу кенники Сан Иванович. Ола гыны күшөй. Ынын олоо го беттагадах атактан хавит. Жере да олоо нады болаттан ойгар келеге да хакты якын сөз. Ото бу муну сыгынды тоо болар бу. Ол ба да хам беге жондорго көдөрдөк битине бу жондор ыйтар болот. Евелин этебин депти. Хөнө жеби кыдлы билген же хөнө олоо эте кыдлы олоо оролоо аңябат. Хөнө Обиен сена оролу аңюр билин тугуй качество ден хепте. Олак атак таган чепти кете ден. Билин ки барата качылана нүптенен билген ити кытайдар. Же кытай улу нару аптар бие атак таган туту үтүк түбиттер атта же кытай ирендеге тобуш толур. Онтон торон бие бастан ута хөбөлөбө куддук эти бит. То били нар бу оолдан дөлбөк үрөттөн тагыста ди. Подделка оңорон таарлы. Да, то оңорон үтүктөн таадактыр деп ди. Ол үтүктөн таа бу тере бу кендики дөйдөнөн. Сен эмне иш көтөрөн? Доктор баллак бат. Же ол ата бу тактаган манды келде катты бихени барты буну бар деген балар балла бат. Буну бар. Бу кенчидин бардын баатыга. Барты тикергенин тигер балла. Тө бебит маны токуйдан огорар болдук бат. Кенчилинен, же бу кенчилинен бар. Мен кеден көдөрөк кон чапта. Отун туак болду. Мен көрдөк па хаддар ары кыры курдук. Мен кеден мета даган. Эте бу бебит биздин мербитер хепта халды пайла. Күндү көрөшлөр то бу Александр Иванович оңорон тахабыт
хаппыкларын эге серге уокка бубраны хаджарга, атнан хаджарга джахамы табыгастах. Дене теху мағарауын, индегенің дотон эге бубандыгы хакасты күтін шөп. Тон, бе бу жетеге теме сүрет уста бұдығар олох тегенетчі бу ағам хаста қытықта ола бітерәнлер күске үлі олар олар ета бәдің кірген Екатеринады күтті. Индегенің дотон хаддах білейін кене бу хылгыға хаджарга, хыласты хаджарга ай бұдын. Тугай бүдін көндіреуға бәді әкеді. Табандық болар өтәкірді. Бұ қолу бұра мандық болар болды әпті. Құрып түгіндір. Кейі тобуғын ең бардың қайын болады? Аты тобуғын еті кейі сағымайтынды туға болды. Қолу бұра тіп мандық болар әпті. Бұ мандық босу ондақ болар болды бұрдық туақтан. Бұрдық көрдіп қат Уанна біле бұраңға, салғыттар, сөбілен кәтелді. Кейі бұға хақастыр болды. Үксін бұйыл барды үксін әмен бандық болар. Бұ хаппығын оғырғы төбе берем барар? Бұ хаппығын оғырғы береме бұ барар болы дегер әпті. Оқының барам бейвілілі әпіт өрібет болды әпті. Опыт ем бар болы. Кейі қат елі етат аға бардағына бұ маңды қолы бара үккілі күнінен бетер епті. Түндер үлілі әне бекетіл тақсы дәрдеттен болы. Илігінер арбақы вені барты беремінен оңылдар болы. Кергенім боланы бұ бастан дизайнерді әне бекетілі Николатын ғорам баран, де бартын маңды харады бартын, қошатын талам баран, де бекені арызмерім барты кені бахарар болы. Ұрақтан бұл құтыттан, соғыруттан бар ері елдер болды. Аны жон кәлі-кәлі бейті күресі құтты кәлі бәттер болды. Барыта бұл құтыт жонлар болды. Асанды Иванович, бастан оңырын хағылы күдер әмір ұлық барта идеалын әті болу адап болықтақ, де өтбәк ғырқындыр көрші болықтақ. Үште ханалақ ұлықынлады, онына кегерге әпті. Олақ табылды бап боларына, мей табылды бап болар. Отчоғына болады, аян туақта қолы бұры, мен мәні бұ айыр бұры, олақ атын біле туығылан мен айбытым, қолы бұры әпті. Прогрессия мағынғы хәдденлері хәдден мен туғыр атылы әрі бұт арай бұ, қаки істір, біле таңастыр бәрі, біле пластикі бай. Ол оны көрім барамын аянты әр бұтым әпті. Дүгінді күрашылар бігі білі ұнттан Александр Иванович үтті халқы көпседе әпті ұнтты халқы кене қайдақ оңырон бұ идеаліне болырға тейбітін ұнттан кене халқы тобыланаңы бартын көпседе әпті ұнттан қылға сергіламыны тоқтолып көнеттен әрсана беріге дөне өкпет. Дәрі бігі білі ұнтты әрсана 200 түйімеққа Төнневет, ұнаттың маңны мияқол үшін тіріңі ғалжыд. Бұ атақ таңығын мастара кәрін олары Александр Иванович Попов. Де ұнатты бапрос бұдың қатылы ұпының мағарауыд. Бұ атақ таңығын оңырын тағарығы нобойқы олардырға тұттылар тіріл. Туақ жән болыр, ата. Ұнаттың маңны бігеға тайды ем болла, біге білейін зоны ғылауыд. Бұл ауларын, аға. Аға, жөке, қатта жағыты? Намтан үрегі. Намтан. Хамағатта. Хамағатта, аға. Жәрі, бұл бұрыс бұдың тұн үхе тайбұд өгіт. Ата кімден болары? Лапа денір. Лапа хөпті, әлсәді. Дошна! Хәптен болы, ұнаттан ақыт солғыт? Нигустана Прокопьевна Жиркова. Нигустана Прокопьевна Жиркова. Де Бұ олақ бұ үкі күн болды, түрен тақы бұты. Бұ білін хақа хейрі қанда да оқ. Әп ең әтеп, әп те. Олақ тош нетті. Бұ наға шөй Александр Иванович білін тұтан олақ қатын сүйен олды. Бұйыл бұ бұриятек ұнды хелге бараммын, әп те. Бұ дейіннәк шерш дені үдді қөналақ материал атлағына қалдым, әп те. Олақ үкі Білігін сағада аяммын, білігін барыта болақ бұл түй құрдық, кепчекі. Әпті бұлырға олақ түй өтінгі құрдық. Олақ бұл бәрі олақ білі бәт, әпті. Атан Югустаны білігін маны кіргенігер әуетер, оғылғар әуетер ағатығар бәртей бұл ағатығар бәртей бұл ағатығар бәртей бұл ағатығар бәртей
Эпте. Оно было на дете, бо кем бо сюйбит. Керангар гадет, мане бо юрила бо хе майгета мин. Хайдах илар эбите бол. Потому так идёг по. Телефон номер мане хорму потат. Чё ба так где Бихеха эфирга каленгет тон ориентиенгет бо просто гадим берехтинчеп. Дальше анди вана жетон ха бо халхы ха пугларгин тигергер бо бегар ханга вонг идеала калелдерегар кергенин комете тэх улхам болар. Кергенин билин этевин дит тон бо перестрой тэ бо атак тангар килдерем бараман олак күн тангара курду каревин эпте. Кини тэ вакт вакт тон холду бапалла эпте билин. Белин кини уапотурда урук полдана тамбо амбо кодда улган кин улускатан поварна нюлири тевал кини повар юректе хетте. Оно дебо перестройка береметер киремете бо манныка бара бетиен кини бо тигер тухунда нолат юхенда батта патах болохта. Мин болдана дебо атахтаган урукаттан билин бит камин акулли лайф болан билер болла. Ол кинан баранде бут вақт енет мин дибиште апын болла бапте. Мин илим сылахатын эндорубием мин илий берген, нар ондык бейбер испер ондык туақта апын. Ол ата кейхэка хылас, үшвей тағыхын оддықа, ондықтын, юэлэх тағыхын оддықатын, кини дорубиеті мин илий бейнен барар балла. Оны гула ми кергенмер етер балла. Кетерінді ми қалын айды кітадыр, жонды жабыр яққар айды, сақабыт нор отын, жонын жергетін. Хайдары кынан бөді үшвей тағыстыры, бөгі тағыстыры, юэлэх тағыстыры, оңырағаты яққа. Асанды ванда, жұртып білігін, егі статистика оңыра болтақыт, ондықтын, Белинга тургунам бо отучока хел устатегар тухлбах атактанган оран тарди. О, тен олак отон оду кушка ахпас диахуа хмас журнал барта бар хепте. Тухлак тунчанан километр да хабу битер битеме бите болуй хепте. Ол олак бабина балла. Хлая ти бирди сезонга бирди бабина. Бо оту ту тюдю ни километр да бабиналар балла. Я били унуркта ухам бабиналар барла бал. Хап. Я уну бодо я бодо инен тогот аддан я уну рохеди тахадрик бал. А так где ар боллах потнак где-то ага шуйчека то шуйчека то не более это тут бахамба мина это холодок миллион до бабок будет полон себе дианы то я как бы это огор бы потрат то хепте это курток болар болар. Дяре бехе миллион тон бири битигар олусал бахке эриер он тон бехе миллион бир уйтана улах пот. Итоге ханен арсена бирига эриен тидит. Алло, здорово, Белон. Итоге ханен. Нынче тоби не кенти гуя сагарамен тонлюттен. Ок. Ini tokan ini Alexander juga problemnya kenapaan? Ini materialnya kantor mereka boleh mana terhaga semua asal mereka boleh cekpin materialnya. Aha. Ia minta kaya tu. Oton, makta buluk ton. Ini kerja area juga. Aha, cep makta. Aha. Jadi Alexander mana sebut bu material lagi untuk saya kantan lagani untuk tu bu orang taharagar tuh. Суманы ғаратан оңыраған дені үйтті ола, ені кенте мені дәріп. Тұн материалы тұн білігін аңды көйе болла. Әтекілі нүтчі қараған ұры ұлты ұқ дияқы қайда. Туақ барады бар болла. Бірінден қатшырын ады болла, әпті. Оны кім көрдігір ол болыр ген білігі білігі өз қоғана бар де. Көрдігін де болаған әпті. Ол аты болан Бәбітті сағы бұлттан ұлық бұтын сөп, кеттен қайдақ туқ атанарынан ебік көрдік әпті. Оны әддеттен бе қолдық, нені бұлдық запастынан, нені ебген бе ұлық өйбе суақ болады. Барды мені пантан да болады әпті. Суды еварды. Орды, мені барды қолдық болады әпті. Ол кінен барды туқ қанна әтарын, кем туғы берерін барды түн, білім ба нығы ебалда. Басап, кенверден, барды түн біле ұлдық өте. Үлілебет, өп-өп-өт әлбәбәт болу, үйт қаяғаш әлбәбәті бартын біле олдық бөткейді, онды құрды кәдепті. Онынты білін материал бар. Әлсәнде ваны шөті бұ, наға шөй бәжен кәнен үш күн шерін көбіті, де олыққа тақығыда екі күн болы етін, де өтті бұ бәжен кә олыққа тақығын ене тоқ тұрғытыны аған кәлі. Бір бітім. Дальнобойға жер отыр? Дальнобойға әпті. Ән маны жау боробалам көрген әпті. Жау оны харады жау аяқ негелі бол бұдың кәнді жау ұйтан тұрабын әпті. Аяқ айдағы еден. Оны болан әтер болды. Басапқа құрыр. Ау, жау байқа олақ нағашу ғайып еттен әпті. Оңтан жа әрілар болам жа. Ол әрілам бұн жа ұғатан бері
им кирде да жахара да дизайнер да вот нан орбут нан мандык пола деп яка хага кейтер мандык бариан себеби тен эпте то якына бу биринен болана кият ага ло иткил гебет олок биле мен хан якпар ондукту болары болду то якында бу материалы олок дикти материал бу булырги российский материал байла хепте о диндак туак болду фетра ген олата болана олок тут биле туактан биле баран түйтө туак түйтө болду дере ашаны мен ошо беха билеген экиш көрөчүт ариен тилде деп өтө ке ханан бопту өтө ке ханан вопрос кон Александр Иванович бул Бул жүздө сүйдөнү деп наныңызды Александр Иванович уруккаттан билеби көрөбү иштеп донуптан этерге отоо үлеге келгенинен дегеттен элбеңер бакып болот жөн сетке маха камагаты кылар онун тили гиронуптан отумна ачлар барлык дуунуптан дегенен бу маннан холлан хака хиригер бу тирини таңастан омо хиригер кытаклахан буддукка технологияны хайындыран тугулу камнас барар булан акты Мақтал Бапуронин, Бехебелионтан Кылгас рубрика көріп бүт, ол контент төнінің кәлемет бұл вопросқа қатыр дағыны Александр Иванович әппетеға. Үті күнден күнді доғыттар, әйетін екіптары мен Николай Атласов. Бүгін бай-байын әйбіт бәліғін тұртта сәтен бұғаран көріп бүт. Не оны маңды чара асқыны бұғы бүт. Антон лук кырбыбын. Болгарская перец. Болгарская перец маны быган, оны бу ортотун ылаган. Острый перец те. Агы перец. Таманы ким туу кайда хөвлүрүнө. Чеснок. Чеснок растыр боростой. Түгөнүн быга эбит. Чата билим бараны харылыр булак патта. Та бараны харылыкка. Түнгі қонсыға хайда алып, бұл арығы майыр нек, нечего страшного. Бұл күштақ арығыны ғылып таққа нек, о майыр он тұт, ол ұлақан түгі қоқ. Бұл қолуыра түк болыр. Бұл олық инжі бұғыра ағын дем болтық, бейім анна сылбыт задачы бұл манна түк дем. Күрітік күрістәші түгі бәйтігер қалықтақ. Ча, бады бұл задачы. Де бұл күрдік, доғыттар. Бай-байынай бұт ағын дебу маңдық жөйдік кейі бұғаран, меннегестік ағыққа әп. Байынайдақ болын, күрсеққа дере. Дәрі бәйгеттон халқы әрсенай беревін сағылы өт, ұнатты маңна бәйге қас ғалжыққа бартығар селометі тұттарын көрі өт. Бұн ұнаттон 2019 ұлға Александр Румен бастаты, ұнатты бәйге неға бәй өт, анал бірешпен тұттарық бұд дәбілейін Александр Ивановичқа тұттары өт. Александр Иванович, қай өтіп бұқын маңна досқа өрен кебе. Дәрі, раз, два, три. Чөрдің түгі тұтыра мәған ауыр олық жөйді ханыл. Дәрі, Александр Иванович, бігеғі бұл бопрос бер біттірі әйгін ұтымын атшы, ұнаттың бұл мұндық әдір оғылыру халқы бәң кәнеттің қалдырар жондыру үйден тағары жаңын дойын. Ұнаттың ұны бұландыр балылар дейін. Олық қылғасы кәпетек. Ол балылар кәнешінді. О Әпті, секрет яқынды қайдақты үйте, әпті, бағылар бұл болды. Атақ бағылар? Бағылар, олық, точно бағылар. Александр Иванович, бұл ән атақ таңған тегерттен ұраты бұл маңның наға жөйттен атақ таңған кәтерге ұлошқынан коллекциялыр екен. Де бұл коллекция тұғынан ұлық қылғысты? Оттан 10 сын болды, әпті, 2-3 сын ұлошқыны мұнне бұл, әпті. Тойын қыда атақ таңған қарыттан бейі атақпы таңға барды, барын ер болды. Олың дүгін мейқайты, кергенменден емесі білен барын, пенсия барын бұтсыл бұттан жағылардам дейіпті. Ол сағылан бұл білігінде коллекция біз күн түйін ұладан ер. Атастын доғыттыр дәлбәқтері бәд, білен сақы кейті, омық серінен жәрі дәлбәбәд, білен бары біленлер, отын тоқты же өйдерге тахи болу болды. Оны ағылам мен де, мен де жоңы көрдері өкімді. Отын маңы ағылғақтарытын, мен оғылырым сиеттерім болды, дәлшілі тәрі.
Да, Александр Иванович, тон, бо, когда ничего еще было, как бы не на один, и сидит с ним хангажил на Арделивин, он то халхил то бар, то рому целым бартон, сидихенис, он то бегает, это джонго холур была, беги бери в те календарь, за тавка барга махта болот. Бери, бери, махта. Окудук үстүмәге сагылыбыт, әр сынай бери бәтен үләтен бу эфирга сагылыр. Уны тон яхманна әме ул синтерене гылҗы кәллә чөрөпчи җәҗинәх әр китәе каен бу сахан ороттан спортивны ойнуларын чөрөпчи улын командатын кыйлага. Уны бу сахар республикатын җә бүтән Россиядагы я ага мин спортивны җәкергәндән җә курактыгыгә үстүгүл тиен җә сахар республикада клуб мисмәләре җәнкәл җәгәт бит Василий Лукин. Я чё гена? Я чё гена? Да Василий, это был я, ага, мин, Джекерген, короче, тигар, хадах бастыгдан Россия тянет, кто-то нул бакате. У нас кем я хочу белявда? А там они кто-то вытри беги, кто-то инча, там Джекерген, короче, тигар, кто-то инча вонистан хава опыт, уснайтан, уснайтан, тигар, бу манна веселый стартик петра, он там Улуспытуар 6 месяцтен хала опыт. 6 месяцтен? 6 месяцтен. Бастан оғылығыт оғын қас астағады? Бір оғыны күтті күтті амытынды? Аға, ата бігі Россия бір оғылық, ата оғыны бігі басты күттір бітір икілі оғылық күтті өпіт. Оны оттан кетігінші онтан еге хылығар уже 2 месяц ол опыт. Кетігінші 14-ке, 15-ке баста опыт. Онтан оған хеттаға болығана республиканы отборышны әта оған бұттыра, Россиялақ. Оно тиемет бу бир оглах крахтиге кайбупит. Оно там бу китенчо ванхеттен бу бастаки чорисиске крахтиге чебаксары корка тиемет оно кайбупит. Та бартам оно үс кормнях теннис бар эстафета бар юхен оно туризм бар спортивный туризм. Дегенде карачылар беге билен тон Василий Тугунан кылгас сюжет көрөккөн. Василий Лукин спортка оғырдағаттан сыстығыз. Чурапчы луғын Хадар орто сколатығыр үйеріне сылджан сүйірінен жарықтанарын сағылауыда. Аскола кәнне әті сиіне сайдывыт үтчат чурапчытаға физическа культура онына спорт институтығыр туттарсан үйеріне кербіде. Үйеріған сетейлі ақтық бітерін түрәбіт дойдытығыр чурапчытаға колледжка 11 сыл ұстата арас доғынасқа үлелебіде. 2015 сылға чурапчытағы физическа культура онына спорт институтын магистрын дипломын тудан салаячы доғынағыр қолынан көрір. Ол курдук Василий Лукин 2 сыл устата Чурапчытағы физическа культура онна спорт управлениятын салай бута. Бүгінгі күнгі Василий институт спортивны итер салатын специалиігінін чапчеке атлетика онна туризм преподавателінін үлелер. Бу кемдерге кене сүйрюгі Арас республикатағы күректі хилерге күттан әлбәқті көйен хотын турардақ. Бир улахан сети хитінен саха серин народтарын 6 спортивны оңнюларыгар марафонға күхіл көміс медалі ұлбыта болар. Онтон бұсыл 90-ні үй бәхіс күнігер Василий Лукин әмекан ұлғығар болбыт экстремальный марафонға күттан коллекциятын әме күхіл көміс медалінен толыр бута. Оны тәңе кәне джекергенінен әме Арас хабанына құрықты хилерге күттар. Чурапчытағы онна республикатағы аға ия онна минден турнирдардан сағалан Лукиннер Россиятағы күрықты хилерге тие Арас сылдырға үстігіл күйі үрігейін білбіттірі. Чөл олығы үрі тұтан спордынан ұтымнақтық жарықтанан Лукиннер джекерген сарсыңы күндергер әріліқтір. Да, Василий, это был энтузиазм сюжета, который нахардывает. Он оттон, да, мы ханава джек кергенген, кергенген, олоргун, спорт кэн сэгэру болтаг. Хайда сэстувтары, он оттон, бастан сэгэргар тугарахтары көшуэкэн. Вот эти, пидым кулды кетэгэнчэ, он ищел халла хата хан хала опыт. Он кергенен мулла антон, анежда Иванамна, оскола даны, он оттон, усиэнэ дэ хэджэн спортнан ин лэртаматах, хүлбэдагатэ. Он это бегу, олег был потом, но то солете, он есть лаха, ол то хореме, директавака дивитум. Он там, где он там, но терехалам мы эти бастаки рахтиге, о эхилгитер хаян на это беги буманн дерехаин ден олег бутун именно эткан, эшенатнен хайнер хелтан буманн крахтилерге белемнян кеттан уже хала опыт. Блин, то не для хаса жартнат. Блин, это деля минимум 3. Когда жертва надо? Он это
Эбит береметигер үлөлүйбит. Он или уланы үлө чахан кеннеттен. Он на тон олор бут секция хаджалар. Улахан киспит спортивная школа сюрю адлинтер директор. Лилиана Энди. Лилиана. Он тон ол бут средняя школа хаджар. Басы универдях. Дропчика. Кенни здесь шага тенниска бар. Он танан робототехникалыр. Он на кубик рубик. Эметон хевилян директор. Бүгін юз месе ол бут. Нусный гратеге. Эти хангаттелер. Он это каждый из пятими десятка где были на алтахастах. Мы были бы на какие-то мероприятия ходили. Бою хангатан, бастан, был римбар был где, был декабрь ига он бутера десятернан устный, он это был бастрюдан на котел пит, был юзалутный. Ага. Да тон Василий Калбрасты кепсе бу я ага мин спортивный джекер генден куртига кас курнях полары он это курнях ходахтаре. Манатан основном көрінгілері стандартный көрінгілер, теннис бар. Остол теннихе, онны уланы ие или аға оғдың кітті парынай онюр. Оны тұхан эстафеті, эстафеті уланы аға 200 метр хүрер, ие 105 метр, оғы 5 метр. Барыта 200 метр болар. Оны тұн спортивный туризмнен оны тұн этаптары улар еджер. Оны тұн именно бұл рақтығы баланеттан тұтылықта. Оны тұ бейге бұл он тон бир и кис кити утер манна шашки вон на дарс эвлен бибит дротик брал он не мигати убит. Вот то будет Россия та укротилерга атн регионер тан тюхл бахе кален джекер ген кален кутере уйти он тон кас хаманда кален обычно кетачен. Там манна буха кален та хатта хибе вести вот ту. Ух. Он тон белерин регионеры ми кибиттер, алар би булдырын кеттер битер бу хабарскедер ти кичи сибипет алар бидекелли хабарскедер булан отут семияттын кыйын кибиттерде. Белерин эрикөндергер, анын те хүддә конкуренция улаган, биге алар ол бидек көрүнмөтөр хабарскедер кетте тенниске көрсүйпет, дә бу хат финал. Онны үс партияга он оңата ачык болот. Оо, алар. Анын Райнсе 2 меча кыякта атыт. Анын де 16 атыл тибипет кадыр тарын. Кисен, он бирден дигер битектеп алды. Ондон 2 мәшегеде 16-16-га онны кыйымыт апшы команданы кеме кыйында. Бастан такыл кете. Отто мен хакы хериге рот бор ахыр төһөлөр аханы. Төһөл бах жекерген кыттары. Хакы хериге бастан тар команда бар да. Бастан команда бар. Ан манда тон кыста уны оллак семейден аралар. Олата 2 семья барын кыттар. Биги кыттан билеттен жер амбасы кетенче уны таллака кыттар бутыгер билеттен Федоровта семьялары бар. Кене оллак семьяга кыйбыта беге кыстаха. Онотон конкуренция дях тергелы тыңаһына гата. Огымата беге булырын кетен булырын отбор аһа бутер кыс кыспытаны ол бутнан кенере кетип бит. Хүрә хаҗа. 2 мин көрүмгә. Оны кенере кыйбып бит. Оны то бу беге ол бутнан те булырын. Баран кетен калды. Дәрә күндү көрәшләр төбе белән Кылгас курутын көрдерер рубрикавытын Игнат Чомчоевтан әрчимнән рубриканы көрүн харыкай. Здравствуйте, меня зовут Игнат Чомчоев, красивый тренер бен. Я бүгүн дияга жартыны кахап упражненияларга дөрөм. Бүгүн бие уллана пресс-бүчүнүн кажетдекпит. Бастык упражнения уллана атактын колбу тутабыт. Тутабыт. Территория бут, тробут, иннигер эмес территория. Уандык буллана, уандан оробут. Тыбыт, тутубут. Мұндан орын бүтән барамыз. Түлі бүтінен сеттер тұтығабыз. Атақтар бұтын көндік тұтабыз. Тоқпын тұғырып бапыз. Бір атақ бүтін неға күтабыз. Бүй бүтін алдыра көріп. Мұнда олағына сирет тарих баққарын орауыз. Мен қас бүйде атақ бүтін оны ұта өйі күтабыз. Бұтауын бүтән барамыз. Бүтәхік көтауы кәдіне өйі қалдырауыз. Онына тора сирет тарих. Мен оны ұта қас бүйде түтіп. Күнді күрәшшілер спортынан жарықтанын дұрауай болын.
Адаптация Ланихеллер, Нурска, Чона, Кем, Колор, Чепчевити, Гарнала. Ну, это халпатен, коронавит, питание, он это ахла, ахла, хиетал опыт, он это сбалансированный еще фруктолах, овощной, никуда вот он это ахалар, орбут, это халпатен, лохумный опыт, был темный условия тахами. Отон Василий бу улхан оларын оскула юрнер оларын Лилиана Арчин үртере хадахтыры. Оскула сыгынра хадай олар. Оскула шөйдер үртере иккен харашистер. Унатон эбитен бәдере мети дерктахтар. Кенеге алдыр хәбилдер. Аны таһанан тон эбите халыбыр улым арбы технике интригир. Онны кружокка хәдер. Он это кыгым буланы эбиме кабылы камыска уйнур. Он рахтилерге кыттар. Он меселер даны республиканскин рахтилерге. Он это хин интересы. Василия Туманы кеддилерде холовыра. Бу хорох жонна балалар, хорох терапевтар балалар. Бу спорнынан жартынарога юрағар мөлттөх. Он это бу хапшене тигарин ары кургозоры мөлттөм бередилер. Не ахады холовыра хадда хатихан сөйл. Ахана хадда айте. Эти тей хөпті сығады. Отын, когда как болады, холовыра химир баратынан хайды хадихтарынады. Холовыра ожи хаңат түнәм холуын. Холовыра мені бейгі қарғыз адихтарынан олар бұд дакалаққа күтталар. Блин, десаттын ағыла, осколаға ме, эти кызпыт, луан кызпыт, постоянно республиканский урахтилерге, докладтарға, конференцияларға күттан естелігі, республикан ме күттан дебіта. Онында кенде қолары бұл ханары бөрінер, бәтін ханатын әте бөрінер. Онын ұттын, эти, онын ұттын, омық тілі неме қайыбыт, онын ұттын, пока әтті ханы ағылан әріп. Онын эти, әдетті бір қолары. Бұғартынан өй үлі әтіған қолары жүрікке ме, ол бибіреме түгі олар, көмелігірде. Да, беге білі ұттан қылғас тоқтауыл көнеттен түрдіс түйімек бүтігер әр сына беріптен салғық бұд. Әр санай беріне көрі олар отшылар бәе білен түрдіс түйімек бітін сағылығы өт. Де Василий өттон, бұл 2019 ылға болын аспыт сағын ортан спортивна ойналырығар де қығыл көмесімді әлі. 14 сұлақ. Қағайыны бұл бұдан. Де бұттон, ұлған сетеге олар. Де бұл сетеге түйі ғарқаны көбетай, ұнаттон көпсәр ғыл орқада білінен тебікін. Құнтарға кітті бұтым, кетігінші оң ғылға әліғіме кітті бұтым, әліғіме марафонға хүйбітім, оны сүмесі ол бұтым. Онтан жа бұл кетігінші оң төкке әтергілі бұл жарықтыңыздың бартын әтергілі көрін қайдаған тоқ ғырғаттар балырын. Оны бартын ұттан ұстыр негінен именеті бұл тренер бүнгітті өліхән Гаврил Федорович Нұқтымыскай. Оныттан бұл кетігінші оң төкке эти кабельги. Василий Тон, бухлоура, легкая атлетика, чепчика атлетика, бумагу, ухуну, шурига, хахалар, лохан сидень, эти хапитин чепта, он тон, бэму, тор, тон, специалист, бухлоур, тон, кордок, кабельги, ты хочешь его садживать? Он тон, кол гастек, сардан, трафим, а тон, имя, ахтан, сана, на хакан, чепчика. А то, мне беги, увайдер, бутин, ахтан, сана, на хакан, холора, беги, ти, Артур Егорович, Хефанов, Гарри Федорович, Нахтунская, он тон, эти, кен, спор, Россия спортының мастардыры, оны тағанын ұғын хүйріге 100 км-ге
международный класс спорт массадри баллар сука юрюге Николай Шматчитов эти 100 километрге Николай Бускаров Василий Спирдонов. Василий Спирдонов, 100 километрге. Альбахтар. Альбахтар был. Он эти садан тренера Татьяна Юрьевна. Татьяна Юрьевна Жуко. Заслуженный спортмастера. И на так на холор беги хакалар более бы он хюрюге барсавутте. Он это научен на такасане турар холору бы хакаларга более развит выносливости. Ага. Он это бы манна холора беги вот тигар болком тут дохпетна холора Тебе дикие эти хардана вот хюри хаджер, Аллах чебили хюри хаджер, а Россия не истекает, а нам там бу индикатор, кини хюри та халар бу декастер именно хакалар халар бу манник ухун хюриге хюри опенисекте. Я говорю, короче, Артон, Хеге, Василий, там вопрос переходный, я говорю, Артон, Багахана, Тередехатим, Марари, Полахатна, Тюрденики, он тет, ототос, Сюбдахана, Хадахана, Сантнарон, Тюрденики, он тет, ототос, Нюмерге, Ориентиенгит, Бегет, Ага, Сейфирга, Юлий Роуд, Нигнан, Ориентиенгит, вопрос, так говорю, Багахана, Тередехатим, все. Я Василий, Артон, Климапут, Бегет, Тюхабасаре, он тот, Кхантумнига, Хакалар бұл кәнеке кәмінге мертон күскек сүйірінері өтті бұл күгін экстремалінен сүйіріні бәң қада саналады? Бұл экстремалінен сүйіріні өтті бұл ең өрепептім ең ратты олары көрөбет. Анды дүгі қасты сүйірі бар, Антарктида сүйірі бар. Онында тұ хамай тұмныйда 30 градуска сүйірілдір. Бейі қасқа сүйірі өтті? Бейі бұл олары бұл Олим это был хирюни хайнера, ти терячилер этелдренен хил рекорд Гиннесса кисех петен. Олим это был перспективы тех диалохан. Эти Антарктида хирю халуран но спортсменнер 15 тысяч доллар тюлендер кетталар. Он это был хирю халура. Он это был кхнги хирю вертилер лига лохаях. Бигга халура хамутер бар. Бу тиз условияга олору халура бу бигге. Ошоне да дгастав тренен халура. Бұл хақалар, онында бұл сибиряктар, именно бұл тез условияға олар олдырынан кендер бұл болы ойалар де. Василий Оттон, бұл өмекенгі полюс қолды ең 42 километрге хүйрі олы, дұттон ән бастық еместі болып бұдын результатын қайда қады? Атаманда өмекенгтен томторғылы хибіпіт, онылатын түгі барыта өрі тақы кеті. Дағанса бұл... дистанция, потом финишка. Он оттон, когда погода вот на темный вот такая. Вот так вот синий те, он там битый висане, тюден, на чугу хавта. Он оттон по дистанции пун питание, полакалары берем не вытрете. Он оттон терьячилер, он оттон тренерголу стены греха. Он оттон танас сапин холора. Кроссовки он тон халер бухта, те. Тон халер, он манда те специальные кроссовки баллар. Томаттар, олорин халора, кетен, хюри кахеп. Танас сабото тэ халун болари манна. Манна тан. Тан халун танас эмем хедир. Ахара халун болан халорен көлөнүн таккан эрде тон халы канчап. Эп олин болана темпага эме көрүхүнады. Халора хари күскө халам истеканен бу көлөнүн ахары манны элбах тагыстагана олун туган тон халар. Где-то 50 километр асмекен. Он туган уже эн бу халахан ипа полан халар. Олин булатта бу таңаскал олог олохан. Наха халын бобака, наха терас бобака именно онда погодаттан көрөн олог таңа. Ити булырын омуктар калын хибиттер. Эми кайнга олор. Таңстар аптар да хадда омуктар. Олор эметтен көрөн ак попот юрупиппит. Онда тан специальный бу бу манна аналлах таңстар. Онда маска кайна нада олор бу олохан тымныга маска того холора тыңаган Нере биеха были оттон, эрсанай берини көрө олорачо ориентиде. Видео кеген болоктон эрсанай бери. Ага. Атын солу. Видео кеген? Видео кеген. Бу каналас улугун бүгүн яктагыттан Галина Манжирна Балта Мариериевин. Ага. Бу лукин набжекерген чакчыдагы жиңнек спортивный жекерген. Синдер болунам. Бұл кергенін, бәсе бұл кергенін, оғыларын бәті спорқа сұғыран жарыстан бұл маңды құлақан сетігілері ағалылап дейі саныйбыр. Бұл үкі түгінші сүйірбәсіл
кэлбит саңасыл киндерге иннеге ситихилери, жолу, сардыны, элбақ өрүлер түгеннері ағалын ден бағарабын. Ага. Мақта болуқтын, әриен кэлбиккер, ұнытын әр сана берені өрүй көрер болар, өші даңын тіріне берелері беге оңырын тағырық бұд. Де ұнытты бейгілен кылғас, әме сюжетті, сатабыл ден сюжетті көрін харықай. Бүтөке әнің күнді көрәтшілер, мен әтім Вячеслав ден, бүгінгі берегі мен маңды қырау бас құлдық көрді өкпім ғарауын. Бүлінгі бремеға компьютер өрген, компьютер магазині ғар, бұл маңды вентилятордар ба бұл бұттар. Бұл маңды күналларын мен интернетке көрімін, бәм бала аққа бар тұтынның. Бұл беге қоту балықсыттыра бұл чүттіра үшін бала аққана қатауыд. Ол ғыттық бұтына беге бала аққа бұт күрерар. Күрердіғана кене мұңғыран ағалыр, әбетір төбәбітер таммақ болан таммалыр. Ол ұнық бұл батын күна бұл маңдық бентилятор тұтталылар әбеді. Бұл бентилятор өйе, ұянка бейеген бала аққаны түтігер, онына 12 вольт алақ аккумуляторға қоббан көбейген. Бұл бір вентилятор ағайық кел болы қытына, еге бұл аққағытыр 2 вентиляторы бір аккумуляторға қоббу құтын сен тардар. Ол тардара хен бір халғыны қачайдан еге бұл аққағытын көмішкүйіға. Онына ити халғыны үйәттін аллара береға. Отчы оны маскыттағыны ағайық омайы, онына бұл аққағыты еғыласты болуы. Бұл маңдық вентиляторды еге бұл аққағары тұтты баққағыт. Бәғіт балағанлар кетер, әбетер, үйтәнлер кетер де тұтты құтын сен. Үші ұлысты бөлі әқтір, үші ұлысы лейлі әқтір, тұтты құйдатшылар, вентилятор кетін, маңы ғопралары ұланғыт, ғопраға үлдер әңгіт, оқ итейдінен тұттанғыт, тұқ тағаранғыт, қанның әрі тұғары техника қытын қылыттыны қытын сен. Жауынны көбе құрдық беребін, көрбі күтер мақтал, күші қыдылы. Әрсіна береге өттің сатабыл дейін ұрубергені көрді өйт. Бігіт Вячеслав Бронников Сахар Республикатында күйіскі атыда әдер кеге. Кенетті видеоларын Рыбалков Якутия ен YouTube-ка 4 миллион, 5 миллион просмотрдақ видеоларын оған тағыра кеге. Оның түкіне ғаға әріттен ғамы өлбақ подписчик тағы кеге. Бүтін аңдойды барда деп кегіне көбейін ауыстар кеге. Бігіға сатабыл дейін береге ол сөйді ұрубергені оған көрдірді. Дәй Василий өттің халқы көпседе қайын бәйін бұл аңды түбілейін. Чорапчатағы физиқай культура оны спорт управлендің салайшытының үлілі әді өтін, бұл үлі қайдаға өтті. Дәу әріған әбітей, оныттың маңны ән туғынан үлі әкіне. Атай маңны спорт управлендің салайшының үлі әбітім. Олы сен өттің чорапчы спортдың салайырден олыс әтпетіністі ақ. Хамы спортивный ұлыс бұлады өтті. Спортивный ұлыс қа. Оныттың кетігінші 16-тағы бітетер кей бітім. Оныттың уайтта уже манчары ойнылыра ұтылы бітірі. Оныттың қаманда өттің төмен маңнаттың етелі ақты көтінді бітті. Оныттың екесімен сөбіл бітті. Оныттың бұл аммаға білімден қағылан бітті. Оныттың аммаға отборышына ең құрақ дейлерін барытын еті. Оны әтті ғылаққа асып бітті. Оныттың амма пейгіл көйін қал бітті. Оныттың бұл отборышында бітті өтілі бітірінен бар бітті. Оныттың бұл ғырын амман әме көйді бітті. Василий өттің бүгін туғынан жартына жаңы оныттың тоқы үлігіне тоқы петейіне. Амен білеген институтқа, физкультурный институтқа түрпшітағы спортивный воспитательный отделге оны венедирене ғытуға ведущий специалистінен үлдейбін. Оныттың бұл институтқа преподавателдігін легкая атлетика, оныттың туризм өттігір. Василий өттің бігі бұл оныққа әр сынай беріне мекөп бітім болу, қаз білдей кәбіт ғалжыққа бұл оныққа 10 километр. Қам тұтуыны беребек келі өттің сұл түмігінен қайылай бағарау 2019 ғыттың Александр Румин, Сахар Республикатын атырбық қамса жыта бейін ағығы тұтан әрләтік бастығы мәстіл бұта. Дәрі, көрі өт. Оу, қыда, Василий. Бейін бері тұтты. Бейін бері қам тұтта. Әндігін ұнтын Василий Лукин кені қам тұтта екетігінші хүббі ғылға әрләттік бастан ерден өші өте қынады. Деттің, Василий, бұл спорт әнілі қор, бұл
Джек Арганин, я Агамин, он на тон спортивный Джек Арганин, крутик, который утра тугу берет голову ралу котлу. Спорка махтал он тяжелый. Это беги, банда, бу крутили, как лабдер, идях, альбах, тургудуна, вот. Тергилы бу семейный крутый, он так крутый, психологический, это идях, рахан. Олура, оған кеттер, кергенін кеттер, бәң кеттан, аны бары бір хаманда өт. Неттен, бұ оға қолуыра, әпедіне сылан әмек кеттері қолуыра бұ, әйте өттінен қолуыра, именно бұ тағым, ұлыған тағымна құрақтығы кетті үйде қалдағы бері. Олар маңны кейі психологическен планы қолу ұстойшывай болын сөп, асымның мететтігер қолуыра ұстойшывай болуға. Он это ханик таны верхаттартан халура чагай бака индики барнигерге имне оно биредиан. Ага. Василий, то был беги бери утигар беги ингрилтон алнанган келен галдитавка барга махта болухтон Джекер генен баян он это чугаш жанун курутун дороба чоро лото тохартна барга махта болухтон. Он то кенду карачлар аныске фирге коршокадере аныске ошесаты ошечугай он это олзинтерине галдитар келетере имет.